Nonglei themi upal wapal Malang maga loina krase Malem thong na koiruse Matam gi khongchat Zobon gi nungaiba Ani ase amattani Halaklaroi da bangaktani Punsina lurabaso hingbadi laithoi Khanduna yengluba matamda oiramde punsi se kariso Rajniti na tokhai halle dharma na khaidokle nangi aigi Miyoi bana thazai tokhai bichatnabi ama Luptuna chatli kana amagi poramda Hingzade masagi punsi ama Chatli mina semlamba amot palambiduda Chatlu matam nangso Aina nang bungai bara Nang na bungai bara Lamzil ditana roisi nang ay Maithi hogani ay Pamde ay di maithi ba Sangai mayamgi manungda Khwaidagi chawba khumangi sangai ni Luwangi sangai di pura dalan mathol ni Adubu khumangi di piktak labaso yamna pak chawe Hingol marangkai Desdagi puthorakpa miramgi leitingna Yumgi akoibada leitingi Haiko leikol lei Mahosana sanglen amamamdi thammi Madusu yamna nale Pakna chawna maning tamna sabani Yumdu thongal ganakna de Manung khaziktang changsille Matamdi yaurakpana mahi gari pareng khamlare Changlakpaga leiba lampaktuda ningthisana parking semli Mathang yausinarakle Minister Tikadar makhal Barton pikibaga loinana ningthem koloki mi makaiso thonglare Makhura ibungo nongdren khomba ude laktabo oigani Miyam tinba mafamda ningthau lakpanina amuktoiba Mabu senaba misingna krik inay Sinakibagi matung inna gari singdo mathang khangkibaga Sagol dolai singdo thausilakle Loyumbadi ngak lurabani Banu leima amadi robot na chingba singna makhoibo oklami Banu leima na tapna hairi Sanakya ibungo Haunabi matung ina lengbirakpagidamak Bebarsi matang katchage haina nanay singna sinjabani Loyumba noklaga pakhum pisage khanbani Adubu tungdagi changsilakpa makhurai bungo gulabsana na thatki Aikhoigi penjabani jebema Haunaba khangba adubu thagatningai ni Anidugi amana amabu yamna luhuna khanba manba maongduda robot thamoida nokningi Mana khangi gulabsana bhanu leima animak konungbu nungsiba natte Apamba panda mana bagidamak aduk loinazabani Dolai mathang thausilaknaba thaurang tongnaringe Nungsina chingwa makhoi masen onsinaraga wari tauri Khwaigi tungda changlakpa mairabado mayambagi nakta prap lai Manawi bungo ubada lohyumbana nungsina laknai Thengmaline nangi anisubana yumni Nangna ikhoibu okadabani Mairaba nokfet tauki Khumde lepliba singdoda onsilaga wangangde Gulabsana paithoklaga leiri Mairaba sukhangi mado Adubu makhurai bungoda wahi ama haide Gulabsana su araibadi natte Mina tungmang haiduna sinlanglibado Hanna yenglamda lohyumbado onsilai Ningthem ito onsido lai tongba halamlagedana Isa sinungai phate Manong changningine Wahaiduna lohyumba taraina khumlai Kok sangbiramlaga loire nasada mu haibiramdrabaso Asi hairamlaga manakta laiba nupa amada onsilai Nakhoy amani ito onsigi tunginako Chaksinna yengbiyo Gulabsana nokpet tawi Makhoina chawsaningbaga khummanna utchaningbaga chathengsai Ahanba sagol dolai duda phanchongkhali Gulabsana Mayekide loyumbana tonggadabani Adubu loyumbana chalabani saduna kusi tawi Thauramdai duda Gulabsana mairabada nokmi yinglei Kari haininglibano mairaba khangi Masu yingbadi yingi iting tingnani Makhut anima khungawgi pocket humziladuna Tonglabani na thauba horakle Mayamdagi laithoraklabada momondok lamba maithongdo thaikiduna machinda sauningna soli Usit thawaidaba angang Napa maka pokminariba nakhurada phok noluk paitaba Merabani mana sauriba Amaromda loyumbadi pangi Aphaba miyoiba apangmani haine Masimakna hainabani loyumbadi apangmani Khudimak yana machatli wa hangatlobada Hoi haiduna yathorai Marai leite makhurai bungo singi wa lawi Adubu mairabadi mabu phatte mi lui Makhoina haiba tade Nongmata Gulabsana bu harauna kaude Makhoi wa chatte Thabak thauramda makhoiga tanade
Gulabsanana pami politics yauduna konungsi rajniti gi punpham oiduna asoba phampai duna hingba. Mairabana pami politics ka punna chetminarabaso konungi makhada thamba. Bharat Sarkar ka chang tanabada awat palaibana Mairabana politics muthatpadi pamde adubu magi khongyada thamba pami. Gulabsanana munna khangi magi mayambung sanakhyagi machai bungo atombasi marai kalli wa ngangna banungaite mana ngakli batuda pangthokna bohne mayamba loyumbagi khubam sibudi pamde adubu pumnama magi makhada thamba pami machai bungo atombagi punsida power haibadudagi henba karisu khangde hai swaibani sakti leiba phampai khudling balu chingba khudingmak magi makhada thamningi migi makhada hingbadi hu taret mukhabani magi apama fangna bohne ahing taibang khangdana wangkhalakli balu chingba singbo konungi khongyada thamba haibase manawi bungogi wakhalda ahing taibang loina duna chatpani naubana puduna lakpani nungsina laisabu loinar o haiba wahay ama sinarakpana masimakna tana tung ilakpani nupido sana konsangdagi thoraklaga lam ani hum yauri madi garidagi kumde naubagi mathau chatminabani mairabadi lambi tonganki kuman yobadi mairabadagi nauba makhoini na hali manung tamna sumdring sangaklaga machi da phamduna leinaribasing adugum leibani nak yet yenglubada achambi miyoi amatta ude tawriba dekor adu ubada lindagini haiba khangi adubu linda amade singli langiba mi phau ude lakliba sanga jawba singdo khaktani ichai chaina leiriba hinada phamlambani mapaba umning singlakle machawani khanglabaso upai leitabana harau mabu thadorakpani amuksu ningsinglei ngasi manawi bungoga yingnakiba maming leitaba mithingada phanawana thaidokibani magi ngamsaba upai puthoklaga magi meeting na thaikrabada manaw ibungosu sanado lawragi hairamlaga chumdring thoki ma buhanna yenglamda karino mangiduna khangpre khangi laisa yengthoklubada mana leplammi konunga naknabana manana khangi laisana karam tongna maphamsida leirambano haiba mana urabada laisa wakhalda khara sapabagum tawi loi khiroidro tawrisiba ai konungda haningingo nangna sangam daizilaga halasiba mana noi nungai da ko sanai bema nangbu egi inairo manawi bungogi manaibu kari itik leidana aina yeblaga pudoino loi khiro ngak leiko adubu nangi mapudu dine sumbase loibu phau yogandabani magi thokpa chatkibani haidorakpada pakchai mana amuka sunoi laisa ningsing lakto nanglai nakhuto khra pharaba nangsu kainomni jamli ne na thanda pangchat chatle gari achobo eramadi soidoba thawbada heitana illa chalu haibra macha se pho pabuna guhati dagi thadok pirakpani masi leibadagi ai nungai sabani hojikti nungai baloire ai ngawdorabani angawi matabu tung ma yengda haidok lubani matang matam chana tung onduna nupa maga wari sanarama nupa duso tung olaga nganglibado kanano khangna yenglakpada onsilaga haire ai sokdoke khallaga kahore nangi gari do kamai tawsige manado khangpre khangi khonjel do ma ikai khangda nokmi khummi kaino ame ngasai khul chat kidai ngasi ada lerakani so hairamdai ai so adu khanbane aduda robot na telephone da lawbaga khongbaga ai leifam khangdadana nangna bem fa yorokpa ngaiko wa thaikino gari do kamai tawsige ai mi amle athobada thado khalakse khutto phachibaw yengse mana ikai bana loikre liyoga yam nakna lepadu suma ikai se pakhum pifam khangde tentakna khumi yarani da kar thoboina tamage liyo su ikai ri khangladuna nokmi kaisu khandana ba moongda wa ma haisage tawbani adubu wa khali oida managa lepla manupidu da yinglui swai lawi saktamno ngayakti pumna makau thoklaga chap yungne yengi khoina taramba angangba samlangada matam amada makhunmakna hatuna chena punsin bikiba samlangaduga khenade sangtakna tarau ba mitsna ani do ngasi su tarang ningsingli piktak pachimbal dagi matam amagum mabu kauduna matong koin inakhiba magi lamhenbi machalna
amai haina laurokadawai khalloi thangnaba mikupta taibang wa khallai khalli tuminna aigi chal sikre yaurakpa pirang ado khangsilaga hanglai madi kanano sarma manasu hanglibado kanabuno khangmana aigi maromni amai kaka chawbagi machani wahai dida liyo bab takre kanagumba amagi trodagi lakpa oigani chak thongbagi machana asigumba mayam punbase yawnade haiba maitai lepakta chatne magi singlei paktuda oiramladi kanana ningthau kanana lairaba harau harau punna chamin thakminaramgadabani wadu taraga liyo laisada onsilaga nokmi makha tai nangboi khangbro nupi su ta thak makok nomi sagol kangjai da uzakre mingdi gari kauba sana kawe amai liyo yaton khasik utuna noi kuirabani nokpada yaton okidaba manuwa makha tasagi hek tawbaga tungdagi tahata changsilakpa boina laisagi pamomda khangpai paidun hairi sana tombe nakhoi mana ibungodo prithibigi mafam kaida laige thiruso magi bemada pinaba gulab sabul ama prabab thiru ona order tawbiramaga mangthokredana se nangina thawni koithi thirabiyo aido lai sembido thiri ithokra chile ba menta da magi thokpa nganglamlaga rose sabul do makhutta kit namsilamlaga ta maike amada chatre mananda pakhatna laisada wa haigi tawbaga nanghongdena pido hakthi khale kadai leido sida piro masigi luang se ngawbani rose allergic oiba mi sida sinaba tare tawrise mathong laim chade piro sida laisa manaton mareng chatpa horakle adubu makhutta paiba leido manada sinade laikhok chabuldo da pairaga masadagi laptakna thammi aduga hairi yani lamna paige nang lehoro makhoi gi se hojik sinal kada bo oirandi arimbada ai monadu nungaite yingli haisu haibani mana mathau saraba yaroi laisa dulio da haifet nongsilamlaga leidu paiduna chatre mona laisa bo yinglaga wanga ngauri liyo tana ba maongdani adubu nupado monagi khonjel tade laisana chatkiba maike adomda chumring yinglaga ningsing hawi adungai khulgi khunjinda satpa angang baros ama heklaga manam lamlubagi ahing chuppa kapkiba machaldo hana yoksalaktuna lerambasinggi nakta haifatang leplammi loyumbado mabu ubade bhebar unne nupi singko khumne leiriba kana amataga onsinaramda saglen adomda changaklaga phammi imung anigi maru oiba miyoi singkhakta tarak wari sane tanja chana tonsu loyumga nengsingi khangmana changlei mapok nami ni yamna kezei chet lawba amuba mukafane ngauruna ba ina fi ama lengbal dai the amuba lesson puritna haksang dan tholi ina phido araiba nate phigi mapal thungna nung angau macham cha naptuna yingbada tadop icham chamba ina fi ama ohende manga yamna lehalle ma changlakpa ubada nungsina mai thongda mamon tawna mabu koksili law aikhoi nangbu ngairamdibani tonsu nok phetawi changaklaga loyumbada bemar udli nungsibu tapna kawi ichim sibema leptana leigano nangi kari no yam purakli pamri yeng lawne hekta phamo agi nakta tonsu mabok tenglei nokmi changu haibagu imgit piri nungsiga thangdana phammi ton changaklabani na nungsida mangi table da thamliba ka hena mamal tanglaba potsingdo amamamta puthorakle aigi saruksi yauri aduga iton sinasu nanga paknaba khudol purakliye khwaigi loina thamkise manaw ningthengi se hani yingsise asi hairaga amuba amasung sana machuna lei langba box ama puthorakle ton munna yengi nushina makhum hanglakpada ure khutum chena tasile phiji marumda tasile bakhut ado yamna cheli nungsida noklaga likto tapai khali aduga haire inokladuna yamung sana kyasu amuk tengbiune aikhoi bungo sidi khudo leiba bo anthokna hiramkhre ibemada yamna chanarani asi hairaga tonda monse lagle ibema se ichem sibige paksabri yengsi tonda noksinei nungsina tawribada ma yare adubu thamoidadi lamai sakle
ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯗ ꯂꯦꯝꯖꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯇꯣꯟ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯚꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯨꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤꯅꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯏꯇꯣꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯟꯅꯩ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯣꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯩꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯎꯍꯧꯏ ꯕꯥꯅꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯕꯅꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯥꯊ꯭ꯔ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯚꯥꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯥꯆꯦꯞꯇ ꯌꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯚꯥꯅꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯥꯅꯨ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯊꯔꯛꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯙꯧ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 30 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯥꯕ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯕꯗꯤꯞ ꯔꯤꯁꯤꯀꯦꯁ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯇꯤꯔꯊ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯙꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯗꯖꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯏꯙꯧ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯗꯤ ꯒꯧꯔ ꯙꯔꯃꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥꯕꯟꯗ ꯀꯨꯟꯖ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯇꯞꯊꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯌꯩꯊꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯏꯙꯧ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯃꯆꯦꯒ ꯍꯩ ꯍꯩꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯅꯨ ꯚꯥꯅꯨ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯠꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯊꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯇꯣꯟꯁꯤꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯣꯟꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯎꯗꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯆꯠ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯨꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯇꯣꯟ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡꯗꯨ ꯄꯠ ꯆꯤꯡꯊꯠꯂꯒ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯕꯅꯣ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯃꯨꯡꯒ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ
luhongbase yaithanabsu mana sinbani nupidu changsin mangamda nakanda lepaga lei ton makok ngaurakle tawfam khangda hangan handa chatli nungsibu yamna sauningi laisabuna mukena sauningi mera baga naksinaba phangi haibagira kari hin mamaram leibano sauningna soli amukso magumbagi ngaksamda leiteng luba potse aigi mangda ni khana uhalakana mathong maram khangdaba nupi mangonda kari gi ai aningba pam haigani hen hen jalaksano aina kada yongna tawba ngamge habado moi pamit pene yengsano athumna dumak leibati yaroi mabu thinarakani khangmana tona saubadu phathaba oina sor amuktang chaning tan hondok-laga thoknaba semsai ikhang khangauda jackson hangdo na yenglubada midying amada yenglamba masado chaplepi atai karigi natte magi thongnaudagi lamna uriba ugi dalandada lepriba uriba saktam singdunani maikai adomda masado punna laisilakle laplabasu lapna midying sana yengnaba honai chikthana anidugi mataudo mayamna koi thi thinaramgani khangdaba makhai miyam tiliba adomdagi khajik lap thoklaga leiriba ariba ugi dalandada kakhatuna leptuna leithokpani mabu koina thirakpa laisana leplibado uraduna makhut khatuna kaurubadi yadabana mana oina nupadogi manak laktuna leplabani manakta ta changsinde chapleplaga kawi manawi bunga ta yenglei khudombi khutyai anina chaplamba churupto marum daifet leisilli ikai bagi natte ngasi phawbada mimang thokna merabanani sagi oiba potlam amata sizinade masagi di lapthokna makhunna pairakliba lei adu oraga lakpagi maram gyan takre churupto machinda namduna muthale mamai tu sumdring amuk lei thoraklaga hairei makhokta mana singdo munna malaga lawtho leidu yam fajahandre adumna tawruradi laisa hospital yorani khangmana aibu ngakpiyo nanai sing amada sinabiro ai ngamjaroi hut leithore imeraba aina haiba wa khuding nangna sumya thalise nang aingonda kai nungai tamle akan baya thangda marai tawsaraklabadi manau ibungana yengpham thokpani hangpham thokpani yaningdabagi maramdo madu makok thongba singi chatnabini hande nupaso chamane amana hinde amana tade nangi personal oiba wari dasu aiba meeting changwa haira madu makso haijakide leba ki luchingba oiradi thawgal toriba micham praja bu yana ba chatpase angam mathau singi mathau ainabani nang mari kanmali engondagi manaw ibungona muke hena kanle kanamtana khangma ngamoi meraba khumba talagle usitabra haiduna onkhatlaga ahin mathawna utpusungamde mana wang ngangba wada asunna machin yang khumba ngambase mangda lepliba nupi sinatana leite hoi hairaga nolokna mana haiba yakhiba ngangtani adum oina ma khut halakpa ngamloidaba nupimcha aduga chapmanana pangal thokna singnagi haibagi wakhaldi merabada leite chin khumduna khatnari du mangaire mana ngahak tumin leikibada laisado kudong chaba lori adudi leisana naisingna sinajakrage manaw ibungana pambaduma uhenjage yaroi nangna tawgadawni aina haridu nangondani kanget yeli asumna amadusu hande khumlei aidi ngamloi haijakre manaw ibungoni haidunaso miyoiba amagi hakki wangmada yathangi tawbirakano nangna harau yaramladi ayasu anam kaloi nangna yaroi haini yetpaduna hina soibo henmani chalo aina haridu taw pibasu nangna pirudongni allergy tawi hairabadi nupado amuk hanna maraydi yetloi adubu haide nupido merabana maram hanglakte matagum anam kanlangalei leidu kuina parakpagi manatot maring chatpa horaklabani tanja chana nawbado ta makhoina lepliba tomda changsilei kumna batawrasiambo mayamna yambung ude hangnaramlani matang chare leisi paibi horo aisu inam sibe mai manakta changsaroke si hairaga makuttagi leidu nawbada pina bone nupadu kalap lauri nang siningbra aisu kanane khali mi so mo hatpirage hairibra amana tawrasu amhana tro manaw imungong kidudi ay bulak ni yayaw ni yet pamaray ni nawbado amada mong yeng hayakti tarang chatli meraba na kumlay nang gimi na ngang matadaba nang naning mataw wat chatnabi ma yawri dugi wani nangangang ni samdo umatam lay mi na ngang matado na layradadi
ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯤꯋꯥꯅꯤꯁꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯄ ꯏꯇꯤꯛꯂꯥ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯀꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯟꯈꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯠꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯔꯩ ꯇꯨꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯆꯅꯨꯔꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯇꯣ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯛꯇ ꯂꯀꯛ ꯂꯀꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯃꯟꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯔꯣꯁꯁꯤ ꯑꯂꯔꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯊꯥ ꯂꯥꯏꯁꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯩꯗꯨ ꯂꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯗꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯠꯂꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯥꯏꯁꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯨꯝꯃꯁꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯦꯂꯔꯖꯤ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯋꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯂꯥꯞ ꯑꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯞ ꯆꯥꯎꯔꯞ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯁꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯏꯅꯖꯔꯛꯄꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯦ ꯗꯂꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯦꯟ ꯗꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯛ 4-5 ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯌꯔꯀꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯔꯄ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯡ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯌꯣꯝꯂꯦ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯅꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯕꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗ ꯇꯣꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯄꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯋꯥꯂꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯂꯝꯗ ꯂꯥꯏꯁꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯪꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯥꯄꯣ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯧꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯁꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯒ ꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯩ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯕ ꯂꯤꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯇꯣꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯦ